E situacion di cantidad di peticion pa hotelnan all inclusive tin atencion di e mandatario encarga cu turismo. Su opinion ta cu mester yega na un limitacion pa cu e hotelnan existente conberti den un all inclusive y mester un ley pa controla esaki. Lamentablemente nos leynan cu ta regarda netamente topico aki ta leynan anticua cu sigur mester un revision pronto. Minister encarga cu turismo ta inventarisa e peticionnan di hotelnan pa conberti den all inclusive. Lamentablemente, cu e leynan bieu cu tin, hotelvergunning ta cay bou di minister di Salubridad. E mandatario ya caba di reuni cu su colega, minister Schwengle, riba e topico aki. Y a conversa cu ne pa mira con den futuro nos lo por ta un poco mas specifico pa loke ta trata hotelvergunning na Aruba, meta di e hotel cu kier establece nan mes na Aruba, cu esaki por forma parti hunto cu maneho cu mester cu finalmente uiteindelijk e minister di Volksgezondheid tin cu duna pa loke ta trata salubridad na instancianan aki y pa loke ta trata e aspecto di restaurant, bar, etc. Pero cu por añadi den un proposicion di cambio di ley tambe e rol di maneho cu existi di turismo den otorgamento di un permiso di tal indole. Den esaki, e discusion a bin muy particularmente ariba e fenomeno di all inclusive. E topico di all inclusive tambe ta topico di dia y a discuti tambe te hasta den parlamento. Cu AHATA a dirigi un carta tambe riba mi peticion mes a base di un encuentro cu nan tin caminda di cierto forma ta sostene libertad pa hotelnan por dicidi ariba uso di all inclusive of componente di nan propiedad cu lo por wordo opera como all inclusive. Di otro banda, mi por scucha un lider specifico sindical, señor Rudy Herman, di FTA, papia di sosten di su parti na all inclusive, propiedad na all inclusive, cu a sorpresa mi, mi bisa, pero naturalmente ta su derecho. Gobierno ta para firme riba nan punto di bista. Como gobierno, nos ta mantene e opinion firme cu un legislacion mester bin mas pronto cu posibel pa evita, en todo caso, cu bo por tin un reparticion di inventario cu ta mucho dirigi ariba aspecto di all inclusive. Nos sa cu ta un fenomeno cu ta creciendo na tur nivel, cu na nivel di loke nos ta conoce anteriormente como all inclusive, pero creciendo mas y mas na nivel mas halto di resort, hotel, cerca di Hyatt, cerca di Marriott y otro den categoria A, cu tambe ta cuminsa mira den direccion di por ofrece pakete di all inclusive den resort. Hecho ta cu competencia rond mundo awor ta hopi fuerte. Hopi resorts nan propiedad ta awor cumpra door di e fenomeno aki di massa turismo, caminda cu all inclusive ta un rol hopi importante den dje. Nos como gobierno ta keda di opinion y awor aki mas verscherp ainda despues di declaracion di AHATA, como tambe di mundo sindical, cu ainda mi no ta comprende ponencia di señor Herman, pero cu nos ta di opinion cu economia di Aruba ta depende demasiado, ta unicamente, practicamente dependiente di nos turismo, pa 89%, cu casi 90% di clase trahador na Aruba, ta depende ariba loke ta nos turismo, y pa mi un poco incomprendibel ora pa un miembro sindical expresa cu ta prefera pa hende keda sera, nos turistanan keda sera den un hotel, argumentando mas cu cu toch di 5 of di 6 dia nan ta sali, 2 dia bay come pafo, of nan ta bay haci otro cos pafo di resort, cu pa nos como maneho di gobierno, mi kier ta hopi claro esaki no ta aceptabel. E mandatario ta señala cu e hecho cu Aruba su sector laboral ta consisti di 90% dependiente di sector turistico. No por ta asina cu bo ta haya un destinacion cu tin amenaza di un dia por converti su mes den un propiedad caminda cu e manera bisa e share e parti di bo inventario ta bira demasiado grandi pa loke ta trata operacion di all inclusive. Y p'esey nos a pidi pa legislacion cuminsa caba cu e preparacion pa loke ta trata un modelo di un ley cu lo por controla esaki, caminda nos pone kico ta e porcentahe cu bo desea di cantidad di hotel cu ta opera full-fledged como un Como un all-inclusive y di otro banda tambe propone cierto limitacion pa hotel existente tambe, limita esaki tambe pa ley na un maximum di cada un resort aki na Aruba. A notifica caba e entidad necesario riba e posicion di gobierno tocante e peticion pa all-inclusive hotels riba nos isla.